Evet arkadaşlar, bu videomda size Renault Lotus marka aracın kapı gergi kollarının nasıl tamir edildiğini anlatacağım. Orijinal kapı gergimiz, kapı gergi kolumuz. Şuradaki 4 tane presli olan tırnakları pense yardımıyla dışarı doğru açacağız. Bu diğer kapı gergi kollarına göre biraz daha sıkı kapatılmış. Çıkartması birazcık daha zahmetli. Şu şekilde açacağız. Şöyle açıp gördüğünüz gibi şu kapağı yerinden çıkartacağız. Şu şekilde içerisinde aşınan plastiklerimiz, 2 adet plastik ve 2 adet yay mevcut. Onları dışarı çıkartıyoruz. Şu şekilde yaylar fırlamasın diye dikkatlice çıkartıyoruz yerinden. Şöyle gördüğünüz gibi artık plastikler dümdüz olmuş, aşınmış, bayağı bir kötü. Kapılar sürekli üzerimize kapanıyor, kademelerde durmuyor. İşte bunların sebebi tamamen bu aşınan plastikler. Gördüğünüz gibi. Yaylarımızı tekrar kullanacağız. Sadece içinden çıkan bu plastikleri değiştiriyoruz. Yapacağımız işlem basit. Kapı gergi kolunu şu şekilde şöyle boş bir kademeye alıyoruz. Şöyle. Çıkarttığımız yönde gergi tamir kitimiz, plastiklerimiz şunlar. Yerini takacağımız. Daha uzun süre dayanacaktır. Polikarbon malzemeden üretilmiştir. Şu şekilde boş bir kademeye alıp şöyle dar kısmı içeri gelecek şekilde şöyle yerine yerleştiriyoruz. Birinci plastiğimizi taktık. İkinci işlemimizde kapı gergi kolunu hafiften geriye doğru çekeceğiz. Şu şekilde. Şöyle. Diğer plastiğimizi alıyoruz. Onu da aynı şekilde yayımızı içerisine oturtup şu hizada yerine takacağız. Şöyle. Şunu boş bir kademeye aldıktan sonra şöyle içeriye doğru sıkıştıracağız. Bu modellerde yaylar biraz serttir. Burada pense kullanacağız içine montajında. Şöyle yapalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu yönde içeri doğru bastıracağız. Evet, sesi duydunuz. Daha birazcık da şöyle dibe doğru bastıralım. Gördüğünüz gibi yay ve plastiklerimiz yerine oturdu. Artık kapılar tıkırtılı çalışmayacak. Kapılar kademede sertçe duracak. Üstümüze kapanmayacak. Bütün sıkıntı bu. Plastikler, orijinal plastiklerin aşınması. Onun haricinde orijinal kapı gergi kolumuzun hiçbir yerinde bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Kapı gergi kolumuz orijinal haline geldi. En sonunda çıkarttığınız şekilde şu 4 adet presli olan tırnağı yerine dikkatlice takacağız. Hepsi bu. İzlediğiniz için teşekkürler.